De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Serten lantrener lokal in benefisye avek en kozri par Bernard Payet, fondater e Chief Executive High Performance Sports and Business Consultant, ki annan pour fer avek devlopman mantal. Payet in dir ki pour kapab reisi dan sports, fodre ki lantrener ek zwer i travay ansanm pour anmenn sa meyer rezilta. Sete dan prezans sekreter prensipal Ralph Jean-Louis ki sa rankont diskisyon par Bernard Payet, ki apepre 40 an pase in travay konman en lantrener o nivo avek performans. Tou ti konmanse pour li Langleter dan bann lannen 70, sa letan i ti low tech. Pour sekreter prensipal, i ti demann avek bann lantrener pour anmas o maksimonm e osi partaz zot leksperyans e konnesans atraver Payet. We've organized with one of our Seychellois colleagues, Mr. Bernard Payet, who is an expert in mental coaching and who has volunteered to meet with you today. Thank you. At a very short notice, who made time today in your program at very short notice to be here and to share experience. Akote Bernard Payet, ki ti kit Sesel pour premye fwa dan bann lannen 70, apre retourn ankor an 2008. Akote li ti osi annan en Ameriken, Tony Ford, ki li in travay avek dan devlopman spor. Li ti dan dernyen Zwe Olenpik Beijing liver pour li fer ski. The coaches were very open to Bernard and I's discussion. We were talking about how we've been approaching the mentality of sport in general. Ski racing is what I do, but the mental approach is not unique. And so we just had a discussion, and I thought there were some really interesting questions and some highly motivated individuals in there. Pandan sa pti moman kot Olympic House, Bernard in ganny sans partaz son leksperyans, konnesans, osi byen ki ekout konsey bann lantrener lo plizyer diskisyon, lo diferan fason keksoz in ganny fer e in ganny montre. Pour li, travay mantal avek en atlet i parey ler ou plant en pye dibwa. Mon war sa i parey en pye dibwa sa. When we're talking about success, you know, everything, you know, we're talking about, you know, brans, you know, fri, you know. But fundamentally, what we don't see is the root. To me, the right core mental aspect is this, you know. Demann sanzman. Yeah. Sanzman, you know, an tou. Yeah. Sanzman from the, you know, on the top to be able, you know, pour travay ansanm, you know, yeah. Mon war coaches, it, you know, is so fundamental, their role avek zot responsabilite, yeah, you know. And if, you know, they can really work, you know, yeah, ansanm avek federasyon, and understanding ki arive, ki pe pase on the ground, you know, yeah. Pour Bernard Payet, in dekrir sa rankont avek bann lantrener konman enn tre byen, parski in ganny sans fer diskisyon avek bann lantrener lokal pour plis ki 10 a 15 an i dan spor, me i tre konsernen avek sa laspe rezilta. Too much concentration about result, about this, about that, you know, yeah. Sa ki pli enportan is, you know, la, you know, yeah. Sa journey, yeah. Sa consistency, you know. Sa progress, you know, yeah. That is, you know, the rest will come, you know. So if an athletes trust the coach, they can work together in this way, you know, yeah. And when the athletes making progress, that is really even more fundamental. You know, progress is just a step, a step to take you further, you know, yeah. A kind of confidence in to be your own leader, you know. When the pressure is on out there, you know, yeah, and the critical situation, you know, yeah, sa bann boug in pou reste calm, you know, to deliver. Pour Bernard Payet, in dir ki progre i neseser, me travay mantal i osi zwe son rol lo devlopman en atlet avek son lantouraz e osi son zalantour pour li kapab fer sa ki krwar i bon pour li kontinyen anmenn progre dan sa spor. Nou pou fer progress, nou pou fer progress, nou pou fer progress, but the consistent progress is, you know, yeah. The calmness, ki mannyer each athlete i prepar, you know, himself or herself, you know, is so fundamental. This calm mind, how you can really sustain you in the pressure, you know, in the real pressure at this critical moment. Parski avan sa, you know, tou keksoz ki'n dir ou, oh man, i pa'n marse, i pa'n marse, i pa'n marse, fodre mon al travay more harder, more harder. Then it's so frustrated, you know. Pour bann lantrener lokal, zot in dekrir sa moman konman enn ki'n anmenn serten kalite rezilta dan serten konnesans ki zot annan, sirman aprofondi zot konnesans anver atlet e osi byen ki performans avek devlopman. Bon, i ase pozitif, i annan bann keksoz ki'n dir nou, selman nou ti'n deza konnen, zis selman i pe poli en pti morso, i pe en pti pe pli deep inside avek. So, mwan, ler mon kontan nou ganny nou prop pti Seselwa vin fer bann pti talk avek nou. Bon, i ase normal, pozitif. Mwan, mon vwar li enteresan pour mwan, akoz i en keksoz ki mwan personnelman konman en coach ki lontan nou pe esey pouse, nou dir mantal, coaching i bezwen antre dan nou training ki nou fer, ki swa lo nivo klib, ki swa lo nivo nasyonal. E mwan, ozordi, mon byen kontan pour dir sa msye in vini, in koz ek nou lo la. Foutbol, dan match Premier League pour bann lekip Praslin La Digue ki'n zwe pli boner ozordi, Revengers in bat Santos 2 gol lo 1. Tandis ki dan match pour bann lekip Mahé, Saint Michel i fer viktwar 1-0 lo Saint Louis. Aksyon Premier League pou kontinyen demen avek ankor trwa match. Dabor 2h45 lo La Digue, La Passe pou akeyir Côte d'Or, tandis ki 3h dan Stad Amitié Praslin, Light Stars pou fas kont Anse Réunion. Sa de match i dan kad konpetisyon pour bann lekip Praslin La Digue. Par kont, dan match pour bann lekip Mahé, 4h Stad Linite, Northern Dynamo pou zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers, match ki pou osi an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot. E lo kote beach soccer, ozordi i annan viktwar 14-2 pour Beach Boys lo Vision. Bann match beach soccer pou kontinyen demen, 3h30, MLUH pou zwe kont klib Storm Ithaca, e apre 4h45, One Stone pou rankontre Glacis. Byensir, bann aksyon i deroul kot Beach Soccer Arena. Dan volleyball, serten lekip pe swiv lantrennman an preparasyon pour seleksyon Zwe de Zil lannen prosenn, sa menm si ziska ler napa konpetisyon lo nivo lokal. Federasyon Volleyball pa'n oule koz avek medya pour le moman lo sa sitiasyon. Toudmenm, en reprezantan klib NIO i donn son reaksyon lo sa sitiasyon kot napa konpetisyon. Palais des Sports ti akeyir son dernyen konpetisyon volleyball an 2019, kot lekip zonm Premium Spikers e lekip fanm Cascade ti ranport Lakoup Lig Premye Divizyon. Me pour dezan, parey tou le res sports, volleyball osi ti forseman arete akoz pandemi COVID-19. Apre ki mazorite restriksyon ti'n tire lo pratik sports, menm si sports lekip in dernyen pour komanse, ziska prezan konpetisyon volleyball, ki enn parmi bann spor pli popiler Sesel, pa ankor komanse. Personn pa ankor vin devan ofisyelman pour fer konnen ki pe arive avek konpetisyon volleyball. Nou'n aprann ki Federasyon Volleyball i ankor pe esper larzan avek Konsey Nasyonal pour Sport, NSC, pour li komans son konpetisyon. E osi Palais des Sports, kot bann gro match volleyball i zwe, pa dan bon kondisyon pour fer konpetisyon o nivo. Nou ti kontakte Federasyon Volleyball pour konfirm sa, me i dir i pou vin pli tar pour koz lo sa size. An atandan ki bann lekip i esper konpetisyon volleyball komanse, serten, enkli klib NIO ki konpri kat lekip, NIO Girls, NIO Boys, NIO Youth e Ton NIO, pe deza fer lantrennman i annan de trwa semenn. François Magloire i lantrener klib NIO. Pour le moman, mon kapab dir nou an full sesyon preparasyon pour konpetisyon ler i komanse. Me apre, kwa ki'n pous nou osi pour nou kapab komanse, se ki nou pe prepar nou bann zwer osi pour bann, nou konnen pour dir lannen prosenn i annan Zwe de Zil, i annan bann diferan zwe ki pe vini. Nou pe prepar nou bann zwer. Nou, nou'n dir, menm si napa konpetisyon, me si i annan zwer ki anvi, anbisye, i anvi al Zwe de Zil, me nou, nou la, nou pare pour travay ek li, pour fer li kapab ganny selekte pour Zwe de Zil lannen prosenn. E nou perdi en pe zwer, me selman sa osi in fer ki nou bezwen vin pli for e komans pli nou training pli boner. Me selman kan vre konpetisyon i komanse, ki ler i komanse, nou, nou pou pare nou. I osi lantrener lekip Cascade ki sanpyon lig bann madanm, ki li osi bann zwer in komans lantrennman. Lantrener Magloire i dir ki malgre zot pe antrennen, labsans konpetisyon i en konsern pour zot. Ki nou pe fer, ler nou pe train, nou bezwen realize pour konman en lekip, nou invest en kantite nou. Nou bezwen invest dan lekipman. OK, ler nou train, nou invest dan lekipman. Nou annan lozistik, transportasyon, nou annan en ta coach, nou bezwen pey coach allowance, nou bezwen pey bann coach pour train nou bann team. Parey NIO, nou annan kat team, nou pa kapab train tou nou menm, nou bezwen rod coach an deor e nou bezwen pey bann coach pour train. Me ler nou napa konpetisyon, i zis parey nou pe zis invest, invest. Me selman nou pa pe kapab mezir nou performans kote distans nou'n arive. E mwan mon santi ki Komite Egzekitif Federasyon Volleyball, i vre ki pour le moman zot pa ankor ganny finans pour konmans nou bann konpetisyon. Me mon krwar dan lefitir nou bezwen sanz stratezi. Nou bezwen sey vwar konman en lasosyasyon, konman en federasyon volleyball, nou pou bezwen aret depan lo zis lo gouvernman. Aret depan zis lo NSC pour donn nou finans pour kapab konmans nou konpetisyon. Magloire i azoute ki federasyon i bezwen konsider bann lezot alternativ kot pou fer konpetisyon ziska ki Palais des Sports i fini repare. Zisteman, renovasyon Palais des Sports ti size en kestyon dan Lasanble Nasyonal resaman, kot Sef Egzekitif NSC Jean Larue ti enform bann manm ki travay pour repar Palais des Sports ti'n konmanse son de semenn avan, me in napa prezans okenn kontrakter ziska prezan. Travay ki ekspekte fer lo Palais des Sports i refer son twatir ki koule e osi refer son sistenm elektrik. E menm si Palais des Sports pa dan leta pour organiz konpetisyon volleyball o nivo nasyonal, i pa vedir ki aktivite volleyball pa ankor demare. Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, in fini konmans son progranm devlopman pour bann fiy ek garson lekol ki pe antrennen kot sa fasilite. En group fiy aze 15 an pe swiv en sesyon lantrennman kot Palais des Sports. Lantrener Enrico Ernesta pe montre zot ki mannyer pour dive. Sa bann fiy i form parti en progranm devlopman ki Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, in rekomanse apre restriksyon COVID-19 ti'n tire. Bi sa progranm i pour devlop lentere bann zenn fiy ek garson dan zwe volleyball e pour osi ankadre zot pour zwe avek bann lekip nasyonal pli tar. Non, le problenm se nou'n perdi marmay. Marmay in la, in sote, nou bezwen retourn ankor. Akoz lannen pase nou pa'n train ditou nou. La pe dir ou la, trwa team pe train, ankor trwa pa'n antre la. Vedir, bezwen repran nou progranm la pour nou ale. Dan lekol, nou get marmay ki gran. Kan ou pa konn zwe volleyball, li so gran, nou get ou pour zwe volleyball, merite, nou vin anmenn ou dan Palais des Sports, nou devlop ou nou. Ou konmans minim, ou mont minim, ou vin cadet, cadet ou mont junior, junior, si ou bon, ou al anba 21 an, apre, national team, ou a ou. Sa en progranm 4 an ki nou fer, me zanmen tou kou ler ou fer, ler marmay i ariv dan 18 an, 19 an, bann team i vin pran zot al avek, be la nou fer si nou pe kit NSC, Federasyon Volleyball, nou fer progranm volleyball pour lekol, vin la lot zwe, apre nou menm fer pour segonder, e nou menm fer pour pos-segonder. I aktyelman annan trwa group fiy e garson ki pe swiv sa progranm. Sesyon lantrennman pour zot i fer sis fwa par semenn kot Palais des Sports e parfwa kot lasal NSC Roche Caiman menm. En lot group dan volleyball ki'n fini repran son travay i komisyon bann lantrener. François Magloire i chairman sa komisyon. Coaches Commission ki nou fer, nou pran dan labsans volleyball, se ki nou pe sey travay ek nou bann coach pour met zot azour avek devlopman ki pe arive dan volleyball enternasyonalman, osi isi lokal. Nou kapab organiz de sesyon avek zot, e nou fer en training beach volley pour bann coach. E osi kot nou ti annan en group zenn ki ti partisip avek nou, e sa i fer premye fwa ki ganny fer lo nivo Lafrik, kot nou fer training coach, anmenmtan en progranm pour bann zenn. E nou annan lide osi, dan bann prosen zour ki vini, semenn ki vini, se fer bann diferan klinik pour nou bann coach, pour zot kapab travay ek zot lekip pli byen, pour fer sir ki annan devlopman dan zot lekip, e ki bann zwer osi teknikman, taktikman, zot devlope, zot vin pli bon. E sa i pou ed nou, ler nou konpetisyon i konmanse, ki nivo nou bann zwer i monte, sirtou avek sa labsans 2 an kot nou napa volleyball, kot nou war nou nivo in en pe desann. Nou annan serten areas dan volleyball kot nou perdi en bon pe zwer avek COVID, sirtou lo kote setting, kot nou pe war nou annan en pe difikilte. E si nou anvi En legzanp tipik, defann nou meday lor Zwe de Zil, nou bann coach nou bezwen travay vreman for ek nou lekip madanm, kot nou war bann area kot annan defayans nou bezwen esey amelyor lo la pour nou kapab fer pli byen. Nou reste avek sports par lekip menm, sa fwa si basketball. Se sa wikenn ki nou pou konn bann finalis tournwa Curtain Raiser, letan bann match semifinal i zwe. Zisteman, dan bann premye semifinal demen, i annan Praslin Boys ki pou zwe kont Anse Etoile, sa dan match zonm dezyenm divizyon, e i pou konmans apartir 2 zer apremidi. I pou swiv 3 zer 45 avek match semifinal pour bann fanm ant Anse Etoile Stars ek Beach Challenge. Lo kote semifinal pour bann zonm premye divizyon, 5 er edmi, PLS Hawks pou fas kont Beau Vallon Heat, tou sa bann match pou zwe Victoria Gym. Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.